Туус собуота үлэлиир, ытык сирбит дэлэҕин хомуйарга кыһанар. Күрдьэхтээх үлэһиттэри туус көмөҕүн баһаллар. Туус туһаҕа тахсыыта сүүрүн сылбыт буоллаҕа. Кэппэннэйии туун, айылҕа биэрэр өлгөмнүк. Кэппэннэйии туун, туһатынаҕан сиппэттиин. Айылҕа минералларыттан туус ураты миэстэни ылар. Бу эрэ минералы киһи аһыгар хайдах баарынан туттар. Былыр туус олус сэдэх буолара, көмүскэ тэҥнииллэрэ. Оннооҕор туус туһуттан сэриилэһэр этилэр. Былыргы Римҥэ буойуннарга хамнастарын тууһунан төлүүллэрэ. Арассыыйаҕа киһи сиир тууһун 11-ис, 12-ис үйэлэргэ оҥорон саҕалаабыттара. Оттон Саха сиригэр түөрт үйэ кэриҥэ кэм анараа өттүгэр Сунтаар улууһун Кэмпэндээйитигэр аан бастаан тууһу хостообуттара. 1604 сыллаахха нуучча хаһаахтара мантан 100 буут тууһу, ол эбэтэр 1604 киилэни хостообуттара. Онон быйыл Саха сиригэр туус хостоммута 385 сылын бэлиэтиибит. Санаан көрүҥ, 385 сыл диэн. Арааһата маннык улахан баай историялаах промышленнай тэрилтэ биһиги Сахабыт сиригэр соҕотох буолуохтаах. Онон бачча үтүө-мааны түгэн тосхойбутунан мин бүгүн студиябар ыраах Хонтаар улууһун Кэмпэндээйититтэн бу нэһилиэк олохтоохторун кыра хаастарыттан эт-хаан тууска эриллэн улааппыт дьону уонна туус собуотугар харыларын ньыппарынан туран үтүө оҕустаахтык үлэлээбит дьону ыҥырдым. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Маҥнай туус саха сиригэр хайдах көстүбүтүн, ким булбутун, хайдах үөрэппиттэрин туһунан Кэппэндээйи сэлиэнньэтин олохтоох библиотекатын тутаах библиотекаря Татьяна Ивановна Местникова кэпсиирин истиэхэйиҥ. Кэппэндээйи туустаах сирэ былыр-былыргаттан биллэр. Үһүйээҥҥэ кэпсэнэринэн, икки тоҥус кыстык хаар түспүтүн кэннэ, күөллэр, үрэхтэр тоҥмуттарын кэннэ үрэх кытыытыгар кыыл табаны бултаабыттар. Ол баран иһэн көрбүттэрэ сир анныттан дьүүктэ тыга турар эбит. Чэ, хата бэрт, манна күөстэниэхпит диэн, кыылларын дьаһайан баран күөс өрүммүттэрэ барыта туус буолан хаалбыт эбит. Бу үһүйээн учууталбыт Иван Герасимович Иванов Уйбаан Нуолур Кэппэндээйигэ олор сылдьан суруйбут туус кэнэли сэһэнигэр онно киирбитэ. Онтон ылата Кэппэндээйи тууһа киэҥ сиринэн биллэн, Бүлүү түбэтин олохтоохторо үгүс сылларга манна кэлэн туус хостоон туттан олорбуттар эбит. Онтон 1632 сыллаахха Саха сирэ нуучча сиригэр холбоспутун кэннэ манна бастакы кэлбит хаһаактарга ыраахтааҕыттан хордохтоохтор эбит. Ханна да тиийбиттэрин туох сиртэн хостонор баай баарын көрүҥ диэн, булуҥ диэн уонна туус баар дуу, суох дуу диэн. Тоҕо диэтэххэ, оччотооҥу нуучча сиригэр туустаах сирдэрэ аҕыйах буолан, туус көмүстээҕэр сыаналаах эбит. Ол иһин манна Кэппэндээйигэ аан бастакынан Ерофей Павлович Хабаров кэлэн барбыт. Кини буона ыраахтааҕы суруйбут «Был я на Вилюе и поведал соль самосадку» диэн суруйбут. Онтон Тобольскай хаһаактара манна сылдьыбыттар, онно буона атамаан Воиншаховка хордох биэрэннэр, бу Первушка Богданов диэн манна бултуу киистии кэлбит киһини кытта 1640 сыллаахха 100 буут тууһу хостооннор Дьокуускай куоракка илдьибиттэр. Ол Дьокуускайга тиийбит тууһу Петр Бекетов Енисейскэй куоракка илдьибит эбит. Бу туһунан архыыпка көстүбүт сэдэх документ булбуппут. Бу Енисей казактара Кэппэндээйи тууһун булбуттарын туһунан. Бу манна Биэкэтэп туһунан суруйаллар уонна бу Кэппэндээйигэ сүрдээх үчүгэй хаачыстыбалаах туус баар диэн суруйаллар бу отпискаҕа. 1672 сыллаахха Чертеж Сибирской земли диэҥэ Кэппэндээйи киирэ сылдьар, онно Кэппэндээйи үрэҕин Рассольная диэн ааттаабыттар. Онтон бу биллиилээх картограф Семен Ремезев бу 1701 сыллаахха Сибиир бартын аатылаһан бартын оҥорон бүтэрэн баран бу маннык улахан Сибиир картатын оҥорор. Бу манна Кэппэндээйи эмиэ киирэ сылдьар. Бу маннык улаатыннардахха бу көстөр. Бүлүү өрүс бу барар, Кэппэндээйи үрэҕин Рассольная диэн ааттаабыттар. Уонна манна бу соль варят диэн тыл бу Кэппэндээйигэ туус оргуталларын туһунан суруйбуттар эбит. 1724 сыллаахха улуу ыраахтааҕы Петр I Академия наук тэрийэр. Ол Академия наук Биир сыл буолан баран хаамай биир бөдөҥ экспедиция, Камчатскай экспедициялары тэрийэн хаалыылар. Ол онно бастакы, иккис Камчатскай экспедициялар бу биһиги Дальний Восток Сибиир өттүн үөрэтэ кэлэллэр. Манна буонна бу экспедиция халайааччыта Витус Беринг экспедицията или атыннык Беринговская экспедиция диэн ааттыыллар. Иккис Камчатскай экспедицияҕа Дьокуускайга кэлэрэр Витус Беринг Кэппэндээйи туһун наһаа интэриэһиргээбит эбит. Ол иһин Дьокуускай канцеляриятыттан бу тууһу хайдах хостоон Дьокуускайга аҕалыахпытын сөбүй, мин манан экспедициябин хааччыйыам этэ уонна хатанар буолана куоракка атыылыам этэ диэн хурук хуруйбут эбит. Ол хуругар Дьокуускай канцелярията эппиэттээн бу Кэппэндээйи кый быдан ыраах сиргэ баар, онон онтон туус аҕалар кыахпыт суох диэн эппиэттииллэр. Ол да буоллар, бу Витус Берин Кэппэндээйи тууһун үөрэттиннэр диэн бу иккис Камчатская экспедиция академическай этэрээтигэр сорудахтаан, манна 1736 сыллаахха 25 саастаах Степан Петрович Крашенинников кэлэн биһи таас туустаах уонна бу туустаах сирдэрбитин үөрэтэн барбыт эбит. Бу бастакы аан бастакы кэлэн чинчийбит учуонайынан кини буолар. Бу экспедиция кыттыылаахтара бу профессордар Миллер да буоллун, бу Фишер да үлэтигэр буоллун, бу Кэппэндээйи туһунан хурукка тиһиллэн киирэн барар уонна аан бастакы энциклопедияҕа, аан бастакы географическай словарга, лексикоҥҥа бу биһи Кэппэндээйибит киирэ сылдьар. 19 үйэҕэ эмиэ элбэх учуонайдар, айанньыттар кэлэн Кэппэндээйи туустаах сирдэрин үөрэтэллэр. Олортон биирдэстэрэ бу Чайковскай Илья Петрович. Кини бэйэтэ Уралга Соликамскайга туус директорынан үлэлиир, онтон 1828 сыллаахха Санкт-Петербурга туус департаменыгар үлэлии сылдьан Сибииргэ баар туустаах сирдэри үөрэтэ барбыт. Уонна ол кэнниттэн бу Горный журналга Сибиир туустаах сирдэрэ диэн ыстатыйа суруйар. Бу ыстатыйатыгар Кэппэндээйи туустаах сирдэрин туһунан эмиэ суруйар уонна кини манна суруйар кыһыҥҥы өттүгэр бу туустаах сир үс метраҕа үөһэ тиийэ фонтанынан тахсар диир уонна онно же кристалл буолан түһэр диэн кини суруйан турар бу үлэтигэр. Этэр эбит буоллахха бу улуу композитор Петр Ильич Чайковскай төрөппүт аҕата буолар. 1851 сыллаахха Иркутскай куоракка Нуучча географическай уопсастыбатын Сибиирдээҕи отделениета тэриллэр. Онно бастакы председателинэн Венцель Карл Карлович диэн байыаннай үөрэхтээх киһи буолар. Кини ананаат даҕаны Өлүөхүмэҕэ кэлэн баран, манна биһи Кэппэндээйибитигэр кэлэр. Ол кэлэн сылдьан баран бу Кэппэндээйи уонна Бааҕы туустаах сирдэрэ диэн бэйэтин ыстатыйатын бу журналга бэчээттэттэрэр. Бу Карл Карлович кэлин бэйэтэ губернатор буолар уонна 1860 сыллар ортолоругар дьэ манна аан бастаан Кэппэндээйигэ ыскылаат туталлар, маҕаһыын арыйаллар уонна штат көрүллэр. Смотритель Вилюйских соляных источников диэн. Бу штат күн бүгүҥҥэ диэри үлэлии олорор. Бу билигин бу тууһу олордор маастар оччолорго смотритель диэн ааттана сылдьыбыт эбит. Иркутскайга тэриллибит Нуучча географическай обществотын Сибиирдээҕи отдела аан бастакы бөдөҥ экспедицията бу Бүлүү хүнүн үөрэтиигэ буолбута. Ричард Карлович Мак салайааччылаах. Ону бу Вилюйский округ Якутской области диэн кинигэтигэр Ричард Карлович Мак суруйар. Кэппэндээйи үрэҕэ бу саамай Бүлүү күнүгэр биир саамай интэриэһинэй сир буолар география да өттүнэн уонна бу айылҕатын баайынан даҕаны. Онон бу манна мин бу үлэбэр туох баар карталарбын барытын киллэрэбин диэн суруйар. 1907 сыллаахха оччотооҕу губернатор Иван Иванович Краф халайыытынан манна экспедиция кэлэр туустаах сирдэри үөрэтэ. Иван Иванович тоҕо биһиги үчүгэй үрдүк хаачыстыбалаах туустаах эрээрибит, Иркутскайтан туусулабыт диэн, онон биһи Хунтаарга баар тууһу үчүгэйдик чинчийэн үөрэтэн көрүөхтээхпит диэн. Онуоха оччолорго сыылкаҕа сылдьыбыт Петр Драверт бу экспедицияҕа минералог быһыытынан кэлсэр. Бу хаартыскаҕа таас тууска түспүт хаартыскалара баар. Кини Казань университетыгар үөрэнэ сылдьан Кыһыл Былаах университет үрдүгэр ыйаабытын иһин Хахаһиригэр сыылкаҕа кэлбит эбит. Онтон манна Кэпэндээйигэ кэлэн баран Петр Дравид бэрт сэдэх минералы арыйар. Ол биһиги тууспут хайдах үөскүүрүн кини быһаарбыт эбит. Драйвер кэлэн тууһу үөрэтэригэр алтынньы ыйга 30 градустаах тымныылар эбит оччолорго. Онно кини көрбүтүнэн бу ороһуол. Тоҥон эмиэ бэйэтэ туспа криогалит диэн минерал буолан тахсар эбит. Айылҕаҕа бу иннинэ аҕыйахтык көстөр эбит, онтон элбэх бу криогалит тоҥмута биһи Кэппэндээбитигэр эрэ баар эбит. Мин бу минералга криогалит диэн ааты иҥэрэбин диэн бэйэтэ суруйар. Ол туһунан кини бу 1908 сыллаахха Дьокуускай куоракка бэчээттэммит кинигэтигэр Бу манна ол криогалит хайдах үөскүүрүн барытын суруйар. Кэпэндээйи тууһа сир анныттан бу убаҕас ороһуол буолан тахса турар. Бу ороһуол хаачыстыбата олус үрдүк. 99 сыалай натрийтан турар уонна 0 сыалай 5 кини уулаах. Уоннааҕыта барыта ыраас туус буолар. Оччотугар бу маннык тахсар убаҕас туус хайдах маннык махмаан туус буоларый диэн вопрос үөскүүр. Бу эмиэ биир хаамай Кэппэндээйи уратыта буолар. Сир анныттан тыган тахсар ороһуол минус 21 градуска кини эмиэ тоҥон муус буолар эбит. Ол муус хаас ууллан бытарыйан түһэн бу маннык маҕан бытархай бөдөҥ туус буолар эбит. Онон кыһын эрэ баар буолан бу минерал сэдэх минералларга киирэр эбит. Айылҕаҕа аан дойдуга Кэппэндээйи тууһа соҕотоҕун тымныы көмөтүнэн хостонор туус буолара Драверт үөрэппит эбит. Революция иннинэ туустаах сирдэри барыта государство арендаҕа биэрэр эбит, ол иһин хаччылаах дьон баай атыыһыттар ылан олорбуттар. Онтон Сэбиэскэй былаас олохтоммутун кэнниттэн национализация буолар уонна бу Максим Кирович Аммосов Кэппэндээйи тууһун Бу биир көмүс кэнниттэн биир улахан баайбыт диэн улахан болҕомтотун уурбут эбит. Манна отутус сылларга туус хостуур тэрилтэ тэриллэн, бассейн араас тутуулары оҥорон туус туус хостуур тэрилтэ хайдан киирэн барбыт. Онтон дьэ Аҕа дойду сэриитэ буолар. Инньэ гынан бу тыһыынча 942 сыллаахха Сталин уурааҕа тахсар. Балыктааһыны тэрийиэххэйиҥ диэн бу Сибиир өттүгэр уонна Илин Арҕааҕа балыктаатыннар диэн манна буоллана бу Сталин суруктаах илии баттааһыннаах уураахха сурулла сылдьар Кэппэндээйигэ 1942 сыллаахха 10 тыһыынча тонна тууһу, 43-кэ 50 тыһыынча тонна тууһу хостоотунар диэн сурулла сылдьар. Уонна элбэх тууһу Камчаткаҕа ыытарга диэн. Инньэ гынан кылгас кэм иһигэр манна сүрдээх күүстээх үлэ барбыт. Үлүгэрдээх элбэх тутааччылар, туус оргутааччылар, туус үөрэх, тууһу хостуур үөрэхтээх инженердэр, техниктэр кэлэннэр манна солеваренный завод диэн туталлар. Кылгас кэм иһигэр биэс уп-улахан баармыссалары туталлар. Маны таһынан сүүрбэ кыра баармыссалар уонна өссө атын кыччыгый оргутар, туус оргутар баармыссалар оҥороннор, туох баар туустаах күөллэргэ, туустаах сирдэргэ барытыгар үлүгэрдээх элбэх тууһу хостообуттар. 42 сыллаахха былааннарын толорботтор. Ол иһин оччотооҥу промышленность наркомун Мельниковы үлэтиттэн усталлар уонна кини солбуйааччытын Камынин Георгий Иванович диэн киһини манна бэйэтин ыыталлар. Уонна 43 сыллаахха Бүлүү куораттан манна хаайыыны ахсыс нүөмэрдээх хаайыыны көһөрдөн аҕалаллар. Инньэ гынан 43 сыллаахха күүстээх үлэ барбытын түмүгэр туус завода былаанын толорон оччотооҕу Советскай Союзка промышленнай туус хостуур промышленнай тэрилтэлэргэ иккис миэстэни ылар. Оттон бу хаайыы историята туспа Кэппэндээйи биир ыар кистэлэҥэ буолар. 2015 сылтан манна көрдүүр, чинчийэр үлэлэр үлэни элбэхтик ыыттыбыт. Ол түмүгэр хин элбэх чахчылар билиннилэр. Холобурун бу Сталин уурааҕыттан сылтаан бу хаайыы кэлбитин туһунан онно биллибит. Билигин даҕаны бу үлэбит салгыы барар. Өссө даҕаны атын чинчийэр, көрдүүр үлэлэрбит бара тураллар. Дьэ ити курдук туус хостооһунун историята олус баай уонна интириэһинэй. Аҕа дойду сэриитин кэмигэр тууһу хостооһун үлэтэ күүһүрбүтэ. 1941 сыллаахха балаҕан ыйыгар Кэмпэндээйи тууһун собуотун үлэһиттэрэ уопсай сүбэннэн сэрии бүтүөр диэри ыйдааҕы хамнастарыттан биир күннээх хамнастарын фронт оборонатыгар, сэрии оборонатыгар ыытарга быһаарыммыттара. Уонна үс аҥаар холкуобай заем ылбыттара. Ахсынньыга бу сыл 41 сыллаахха оройуон Чулуу Стахановиһа, собуот бастыҥ рабочайа, үрдүкү сэбиэт дьокутаата Афанасий Евсеев бачыым биллэрэр. Бүгүн аатырбыт Стахановец Хиэнэ эһэтин аатын ылбыт Афанасий Викторович Евсеев биһиэхэ эмиэ ыалдьыт быһыытынан кэлэн олорор. Эһээҥ ылыммыт бачыымыгар туох диэн хоруктар киирбиттэр этэй? Афанасий Васильевич 1920 сыллаахтан манна Кэппэндээйи кэлбит. Холобур ити эн боппуруоскар эппиттиим иннинэ холобур киирии тыл курдук этиэм дуу. Сүүрбэ сыллаахха кини Толстой сиригэр баар Бакамда диэн сиртэн онно билигин ол Дьэпсэй Маара диэһир баар диэн кырдьаҕастар биһиэхэ кэпсииллэр этэ. Иванна буоллаҕына ол туус балык диэн тэрилтэ баар, онно дьону күүстээх уохтаах дьоннору хомуйаннар онно ол хамаанда ыытаннар үлэҕэ ыҥыр ыыппыттарыгар кини бастаан тачкаһыт буолбут, онтон сельсех маастарыгар тиийэ үүнэн дьэ бу уодаһыннаах күннэр-дьыллар хаҕаланыылары 1941 сыллаахха бу рабочайдары кытта манна баар үлэлиир рабочайдары кытта ол дьэ уопсай мунньахха сэрии бүтүөр диэри туох даҕаны туох даҕаны эҥкилэ суох үлэбитин күүстээх үлэбитин үлэбитин оҥорумтуотун күн аайы дуу ый аайы дуу сыл аайы дуу үрдэтэн иһиэхпит диэн санаанан халайтараннар уонна Ийэ дойдуга биһиги бэйэбит кылааппытын күүскэ киллэриэхпит диэн уонна ол дьэ правительство уурааҕын толорон кинилэр буоллаҕына дьэ уопсай мунньах чахчы уураах ылыммыттар ол. Кини буоллаҕына биригээдэтигэр сэттэ киһи үлэлээбит. Ол кинилэр буоллаҕына холобур былааннарын 100 диэн бырыһыан диэн кыра диэннэри олох ый ахсын үрдэтэн иһэргэ маннык хорук туруоруммуттар. Ол түмүгэр буоллаҕына көрдөрүүлэрэ диэн сүрдээх үрдүк. 200-тэн тахха бырыһыаҥҥа диэри бэрили маннык быһыллыбыт нуорманы толороннор кинилэр бу биригээдэ үлэлээччи бары рабочайдар буолан Стахановец диэн үрдүк ааты ылбыттара. Афанасий Васильевич тус бэйэтин маннык эбэһээтэлистибэ ылыммыт. Сэрии бүтүөр диэри туох даҕаны биир даҕаны өрөбүл диэни билбэккэ диэн уонна бу үлэтин түмүгүнэн хамнаһын танковай колоннаны тутууга диэн холобур аныаҕым диэн холобур кини инициатива көтөҕөн Манна кини инициативатын, конечно, наһаа диэн сэргээбиттэр уонна ол сэргээбиттэрин туһунан ким докумуоннар бааллар. Күүстээх үлэтин иһин государство кылааты киллэрбитин иһин кинини холобур дьэ Афанасий Васильевы Хунтаар улууһугар аан бастакы Стахановец диэн дьэ били титул диэххэ дуу нууч. Вот Стахановскай хамсааһын көҕүлээччитэ диэн ким билиммиттэрэ ону Тууска диэн туус киһитэ диэн холобур оройуон олохтоохторо араас дэриэбинэ нэһилиэнньэ баар ээ били туус киһитэ Эпсиэйэп Дьэпсиэйэп диэн дьэ. Ону дьэ ол туһунан ахтыы ахтыыларга обязательно баар буолар эбит. Дьэ хайдах киһи бу аатыра сылдьыбытый диэн холобур дьэ үксүн буолан кини күүстээх. Ол тоҕо 200 мэлдьи бырыһыан былаанын толорорун туһунан холобур тугу этэллэр сведениелэр информация холобур дьэ хойукка диэри Туус бассейныттан тачканнан тачканан үөһэ ыскалааттарга таһаллар этэ. Ол хас биирдии тачка буоллаҕына 100 киилэ уйуктаах, 100 киилэлээх уйуктаах тачканан күн аайы бу үлэһиттэр буоллаҕына туох баар сыраларын ууран тураннар харсаһыа үлэлээннэр нэһэм бөдөҥ-садаҥ киһи этэ диэн бары бэлиэтииллэр. 1959 сылтан туус заводун директорынан үлэлээбит ким Ващенко Николай Михайлович ахтыытыгар эмиэ оннук оннук киһи этэ диэн бэлиэтээбит. Оннук элбэх онно бэлиэтээһиннэр бааллар. Кини таашкаты 200 киилэ уйуктаах этэ диэн этэллэр. Уон аҕыстаах былаахы дуу, уон сэттэлээх былаахы дуу үрдүнэн бу аҥаардас биир тэлиэгэ тэлиэгэннэн ол биир былааха үктэнэн 200 киилэлээх тууһу үрдүк ыскалааттарга Таһааран онно куталлар этэ. Уонча метр буолар буолар. Буолар ма? Онно ол ыскылакка диэн мунна күүһэ таһаараллар. Ол хиннигиһэттэн ааһан өссө үрдүк үрдүккэ таһаараллар. Онно дьэ улахан кыахтаах дьон таһаар. Кыахтаах дьоннор таһаараллар. Ортоку били ыскылаада тачкаҥ ыйааһына 100 кило буолар холобура. Дьон барыта 100 килонан холобура бу ким Афанасий Васильевич тачката улаат улахан буолар. 200 кило диэн тачка киһиттэн боросто киһиттэн улахан аарыма киһи буолан оннук таһаарар холобура. Ону ол күүстээн туһунан Иев Спиридонович диэн учуутал, кырдьаҕас учуутал Хунтаар хунуннара ол хаҕана Ильич уоттара диэн хаһыакка республика күүстээхтэрэ диэн ыстатыйаны балаһаны таһаарбыт этэ. Онно күүстээхтэр ортолоругар мин эһэм Урулла сылдьар күүстээх Дьэпсэй диэн онон киэн туттабын. Күн аайы сарсыардаттан киэһэҥҥэ диэри нуорматын хас да төгүл нуорматын толорон баран кини буолан онтунан бүппэт эбит. Кини дьиэ кэргэнин аһатаары кини бу Кэппэндээйиттэн икки биэрэстэ иккиттэн тахха биэрэстэлээх или күөлгэ хассыат дэрдэ алтаат баран балыктаан кэлэрбит дьонноро эргэлэрэ тураллара уже балык буһан дьоно эргэтин аһатааттаны сразу онно дьэ били соцсекка киирэн кини тачкалаан үлэлээн хамсаан кэлбит эбит кинини ол ийэ холобур 1938 сыллаахха бу үрдүк үрдүк көрдөрүүлэрин иһин кинини буоллаҕына Верховнай Совет депутатынан талбыттар. Манна уурааҕа Кэппэндээйи баар музейга харайылла сытар. Олор кини туһунан киниэхэ ну киниэхэ маннык почетная грамота бар. Вот Верховный Совет Республика геннери. Оны наградалары ол кини туһунан бу үгүстэрэ болан Тойбохой музейа харылла сыталлар. Ото бу Кэппэндээйи музейа музейын болан төрүттээбит дьонунан буолаллар. Мин ийэм Евсеева Ксения Григорьевна, эдьиийим Евсеева Мария Афанасьевна. Ол Мария Афанасьевна мин эһэм төрөппүт кыыһа буолар. Элбэх экспонаттары хомуйбуттара. Ону халҕаан наһаа күүстээхтик, наһаа айымньылаахтык, наһаа таһаарыылаахтык билигин буоллаҕына музейга билигин буоллаҕына библиотечный кииннэммит библиотека Татьяна Ивановна Местникова үлэлии хамсыы сылдьар. Вот. Наһаа диэн кинигэҕэ түгэнинэн туһанаммын махталбын биллэриэм этэ. Наһаа диэн ыарахан үлэҕэ дьэ кыралыын, улаханныын, дьахтардыын, кырдьаҕастыын бары күүскэ турунан туран үлэлээбиттэр. Наһаа диэн доруобуйаларын, конечно, харыстаабакка бу кинилэр үлэлээн үлэлээбиттэрэ, конечно, биһи эдэр кэлиҥҥи көлүөнэ кинини умнуо суохтаахпыт. Кинилэри мэлдьи өрө тута сылдьыахпыт диэн баҕа санаалаахпын. Аха, оччолорго варницаларга тууһоргутарга оһох тутуутугар 100 000 кэриҥэ кирпиччи наада буолан Сунтаарга уонна Кэмпэндээйигэ хас даҕаны кирпиччини оҥорор хобуот баар буолбут эбит. Манна олус элбэх киһи ол иһигэр биллэн турар оскуола оҕолоро эмиэ үлэлээтэхтэрэ дии. Дьэ ол туһунан билэр буолуохтаах бу бүгүн биһиэхэ кэлэн олорор үлэ бэтэрээнэ Һэрии сылларын оҕото быйыл 86 сайыныгар үктэммит Розалия Егоровна Ильинова, Янтарусова эн дьэ дьоллоох оҕо сааһыҥ уонна эдэр сааһыҥ кэрэ кэмнэрэ Кэмпэндээйигэ аастахтара дии. Дьэ, этимэ даҕаны. Кэппэндээйигэ төрөөбүтүм бу 86 сыланара түгэр. Киһини долгутан кэбистиҥ дии. Кэппэндээйигэ Түөрт кылааһы бүтэрэн бараммыт Хунтаара киирэрбит. Хунтаара киирэн үөрэнэрбит, ол коньюкулбут бириэмэтэр Кэппэндээйигэ тахсан дьэ тууска үлэлээччибит. Киппииччэҕэ вернее. Ол киппииччэбит үктээһин талахтаах диэн сиргэ баар этэ. Онно талбыттар эбитэ буолла буора үчүгэй буолара дуу. Глиналаах. Онтон сотору буолан баран үрэх оҥор көһөрбүттэрэ. Үрэх оҥор бэккэ үлэлээбиппит. Ити киһим аатын хахалыы аатын умнан олорбун. Ньукулай диэн наставниктаах этибит. Ким эрэ Ньукулай диэн этэ. Ол буоллаҕына оҥорбут киппииччэбитин дьэ кини уматан түүннэри күнүстэри уот оттон уматар бэлэмниир этэ. Ол бэлэмнэммит киппииччэбитин наакати варниса туталлара буолуо оһоҕун. Уонна буоллаҕына теремуоҥҥа тутталлара буолуо. Ити варниссабыт улахан баҕайы этэ, мин куттас баҕайы этим. Ону куттааччылар дити турба кэнниттэн тахсыаҕа, бу турба кэнниттэн тахсыаҕа диэннэр. Инньэ тастыҥ аймахтаах этим Герасимов Бүөтүр. Ол кини туоҕа түбэстээн кини манны ыһыйдааччы. Ол варница түүннэри күнүстэри үлэлиир буоллаҕа дии. Аха, сменаннан үлэлиир этибит. Лиҥҥэ рабочайдар тахсан бэлэмнииллэр этэ метр туохтааҕы. Уһуннааҕы. Аха, уһуннааҕы. Ону киллэрэннэр ити котельнай аттыгар кыстыыллар этэ. Онон дьэ ол мастарынан варнистан оттоллор, туустарын оргуталлар. Онуоха дьэ кыргыттар даҕаны ол үлэҕэ эмиэ киирсэн иһэр буоллахтар. Тэбис-тэҥҥэ сылдьар буоллахпыт. Былыргы самосвалаты билэллэр буоллаҕа дии. Онно өрөһөлүү дьэ мас тиэйэбит. Бары баата станнаахпыт, лигриэйкэлээхпит. Хайдах ото эдэрбит бэт буолан кыанарбыт буолуо. Ону аҕаламмыт ол варнисабыт иннигэр кыстыыбыт. Ону дьэ оттоннор ол туустарын оргуталлар этэ. Икки айахтаах оһоҕу Мас да элбэх барар буолуохтаах. О мастарын бэйэлэрэ туохтууллар этэ, тахсан бэлэмнииллэр этэ. Онно биһи эмиэ ыйдиһэр этибит. Ол холуонньалаах иһин буолбатах буо кэлиҥҥи буолла биһиэнэ. Сэрии кэнниттэн диэ. Аа сэрии кэнниттэн олох сэрии кэнниттэн буоллаҕа дии домно. Отоварницаҕа туус оргуйар кэмигэр дьэ онно эмиэ киһи наада эбит дииллэр этэ дии. Обязательно буолла то туох ким көрөр эбитэ буолла ким эрэ о наставникпыт көрөрө да кочегарбыт көрөрө да эбэһээтэннэ наада буоллаҕа дии хайдах төһө уоту оттоннор төһө тууһу сөҥөтөллөриҥин билэр буоллахтара дии ото биһиги сөҥмүт тууһу эрэ хостуубут туохтан варнистаттан ыламмыт дьааһыктарга кутабыт, о дьааһыктарга мэнээк куппаппыт ээ, буор быраҕар курдук бырахпаппыт, туруору буолуохтаах. Туруору дьапталыахтаахпыт. Онтукайбыт аны сууллан хаалааччы. Оччо эмиэ биир эрэ. Аны бэ туус баһааһын боростой буолбатах, онно үчүгэй күрдьэх наада. Күрдьэҕиҥ эргичийэ сылдьар буола дэлби тарбахтарыҥ хабах буолан хаалаллар. Ол биир эмиэ проблема. Бары да почти үлэлээтэхпит Епремова Нина постоянно, Яковлева Дуня, Тонохорохтон фамилиятын чэ Баляҥин диэн бары почти бары үлэлээбиппит онно. Уустук үлэ буолуо дьэ кыыс киһиэхэ. Ким дьэ аһар уустук аһарайдан сылдьабыт диэбэт этибит. Тоҕор оонньуу күлүү көрдүк бары сылдьааччыбыт. Оннук аны туран ол баспыт тууһу баскалаакка таһардахтарына дьэ Устьяҕа диэллэр. Устьяҕа туус курууһа бэйэтэ улахан бырааһынньык. Ол турардыын турбаттыын, олорордуун олорботтуун бары Устьяҕа барабыт. Онно бараммыт дьэ ол тууһу баржалар уже кэлэн бэлэм тураллар. биэрэккэ. Онно ыһыырын билэр ийэгэ бары туох сыырын үрдүк баҕайы. Онно икки жолап, мин икки жолап өйдүүбүн. О жолабынан да били тоһуйан турар бааржаҕа тууһу түһэрэллэр. Онон интэриэһинэйдэн бар көннөрү мээккэй туус буоллаҕына Һоо дииллэр үөһэттэн. Ото куһуок түс буолла куһуок диэн дьэ туохтыыллар, потому что аллара дьоннор туран үлэлииллэр. О түспүт тууһу тарҕаталлар баржалаҕа. Ол иһин дьэ үөгүлүүллэр. Ол, ол, ол эмиэ үчүгэйдээх, аһары үчүгэйдээх аты мин аһа ону умнубаппын. Өрүскэ күн тахсыыта. Ой, просто үчүгэй билигин даһаныыбын. Только куһаҕан күл тахсыытыгар дьэ утуктуугун. Хассыарданнан буллаҕай. Хассыарданнан. Бу бары дьэ Кэппэндээйи үлэлээбит түөчэлэр. Манна мин баарбын эмиэ. Үрдээх эргэх эрэйдээх кыргыттар көстөллөр. Уонна от этэбин да ол ылайбыт тэҥин да диэни билбэт этибит. Бары ырыа-тойук аргыстаах. Эттэххэ Кэппэндээйиттэн Уустуйаҕа киирэрбитигэр суол бүтүөр ылла да ылла. Аны куһуок туус үрдүгэр олоробут самосвалга урут. Кэлин мээккэ тууһу тиэйэр буолбуттара. Оннук олох мин ыарырҕаппаппын билигин онно ыарахан үлэлээбитим диэбэппин. Аһары үчүгэйдик саныыбын онтукайбын уонна өссө онно үлэҕэ үөрэммит курдук өйдөнөбүн. Потому что билигин туох да үлэттэн мин туора турбат этим. Кырдьыахпар дылы. Үөрэн-көтөн үлэлиир этибит. Төрүккэ кэппэндээйилэр бары. Обу транспортер диэнинэн туу сыыта сылдьабыт, бассейны иһиттэн үөһэ таһаарабыт. Бу туохтаммыт бириэмэ уже сайдыбыт кэммит көрдүк. Олоххо кэлбит ба. Оннук. Ханнык ырыалар ыллыыр этигит ол уус куруһугар баран иһэн? Бары ырыалар барытын ыллыыр этибит. Иза кэлиҥҥи оҕо. Биһиги хайдах киинэни көрдүбүт даҕаны ол ырыатын түһэрэн ыламмыт дьэ ыллыыбыт аххан. Ынырык, между прочим, эттэххэ Кэппэндээйи дьоно сүрдээх актыыбынай. Концертка киирэн куоталаһан миэстэлааччылар Хунтарга. Даже мин Тоокуйабаны кытта, Евсееваны кытта хуорга хаартыскаҕа хуорга ыллыы турар хаартыскам баар этэ. Сүрдээх активнай этибит. Үҥкүүһүттэрэ диэн Туонньа Туонньа Бокуонньа бары бары кими да туора туппаккын. Ырыаһыттара, үҥкүүһүттэрэ сүрдээх сайдыылаах этибит, между прочим, биһиги. Аны туран эттэххэ, атыҥҥа бардым быһыылаах. Аны туран эттэххэ, массыынаны биһиги именно Кэппэндээйи дьоно эрдэ көрбүттэр. Тогда как мин оҕонньорум сэттис кылааска биирдэ көрбүт массыынаны. Эн кэргэниҥ хайа дойду этэй? Бүлүү. Бүлүү. Тыымпы ытырыаһыттар дойдулара. Варница кини уһуна 105 метр буолар этэ. Туората да оччокуй. Онно Холобура, төрдүн сантиметр, биэһин сантиметр рассолу куталлар этэ. Ол элбэх баҕайы кирпииччэни үктээбиттэрин үктүүллэр этэ дииллэр, тоҕо диэтэххинэн ити варница анныгар уот оттоллоругар обязательно уот бардын диэн онно кинилэргэ маннык туох лабиринт курдук оҥорон биэрэллэр этэ. Турбаҕа дылы бартын ылыттын диэн. Онтун үрдүгэ киһи почти киһи үрдүгүн аҕа буолар. Ол диэтэххэ, ол баарньысын оттоллоругар маһы иһигэр ыраахха дылы киллэрэннэр уган сааһылаан таххаллар этэ. Бу смена хааланыытыгар ол кэнниттэн биирдэ уматаллар. Ол умайбытын кэнниттэн дьэ кини маннык туохха ыстаҥа албатын диэн баарньыса түгэҕэр ыстаҥа албатын диэн постоянно маннык кинини туоҕунан хоруйа тураллар этэ. Күрдьэҕинэн. Онтон холобура симиэнэ бүтэһигэр испарение баран бүтэр. Уонна буоллаҕынан туохтуур ити хойор. Ону буоллаҕына дьэ ити кэпсээбитин курдук ини хостооһун буолар. Онно туспа дьоннор бааллар. Кочегардар иккилии буолан үлэлииллэр эбит этэ. Мин хаҕан ону. Ол холобура күн аҥаар уукка аҥаар үлэлээбиттэрин кэнниттэн аты иһимиэнэ кэлэр буолан хаһан да тохтообот этэ. Ити тоҕо баарньыста диэн оҥорбуттар диэтэххинэн холобур естественно маннык осадкалаан туус олорор отой бытаан. Үс аҥаар түөрт тыһыынча эрэ туус хостонорун иһин ити вынужденно гыммыттара. Вот. Онтон итиэн этэриҥ эмиэ сөп дуо диэтэххэ, холобура, мас кэрдээһинигэр аҥардастыы туохтара үлэлээбэтэхтэрэ диэн, кинилэр ити колония кэлэн үс үс сыл курдук эрэ үлэлээбиттэрэ. Ол кэлэннэр кинилэр маһы кэрдибиттэрэ аһара элбэҕи. Баамай элбэх сууллар бириэмэтигэр кинилэр аһара элбэх маһы кэрдибиттэрэ. Онно кэрдэрийдэрэ туспа дьиэлээхтэр этэ, бараак. Билигин да туралларын туттара. Боруочука уолугар. Ону үрэххэ киллэрэллэригэр атынан тэйэн киллэрэллэр этэ. Аһарытыгар дил мас кэрдиллэн дэлби үрэхтэн тэйэн аҕалбыттара. Ону кинилэр аһарыраахтан тэйэн киллэрэннэр үрэҕи үрдүгэр бартын маннык сааһылаан эбиһэллэр этэ. Ол үрэҕи үрдүгэр сааһыламмыт аһаас кыһыл халаан уута таххан-таххан баран дьэ түһэр бириэмэтигэр. Дьон барыта тахханнар үрэххэ анньааһын буолар барытын ону. Ол бөртө бүппүтүн кэнниттэн кэнниттэн болуотунан устан киирэн иһэн ханна хаалаҥалбыт маһы биирдэ хаалларбакка барытын ууга быраҕан чустуолсуйа анныгар аҕалан барыта онно хаатыйалан аҥалар этэ. Ол хаатыйаланнарыгар кинилэр маннык киитэрэ оҥоһуллубут этэ. Уһун туруос улахан отой уонча сантиметр диаметрдаах туруоһу үрэҕи туора быраҕан бараннар туохха көмпүттэрэ сиргэ ороҕун бэйэбинэн манныга димирдэ димирдэлэр онно эрийбиттэрэ уонна ол туруоска иккилии үстүү бэйэбинэн маннык кэлгийтэлээн били уу кэллэҕинэ үөһэ дагдайдын диэннэр оннук гыналлар эбит этэ. Ол муоста Онно кэлэн ол муоста курдук буолан онно кэлэн туох баар мас барыта иҥнэ аалар. Ону хайын дьэ уу түспүтүн кэннэ уу арыйыһылыйбытын кэннэ туох баар оҕо дьахтар киирэн курданалларыгар дылы сылдьаннар бартын хостоон тэлиэгэлээх акка бартын хааһылааннар таһаараннар ити территория иһэ бүтүннүү мас буолар этэ. Онно дьэ ол баарница оттоллор этэ. Алтан сылларга баарница уже оттуллан бүппүтэ. Тууһа оннук үлүгэри туохтаабат буолбуттара. Бу дойду ону көрдөөбөт буолбута. Бу тыа хаһаайыстыбатыгар эрэ барар буолбута. Уонна балык тууһааһыннар бу хахаһырын эрэ иһигэр. Ол иһин баарницаны тохтоппуттарын кэннэ иһин биир туус тиийбэт этэ. Ол иһин онтон балаһыанньаттан таххаарылар Киппэндээйи баһыгар Баага диэн учаастакка туус олорорун билэллэр туруккаттан. Ол иһин онно тракторынан уол анньаннар антуран онно эмиэ хостуур буолбуттара. Суоран. Онно тыһаччы 200 тонна хостонор этэ. Туоҕунан муустуун хаҕардыын. Онтон кини туохтаабытын куурбутун кэннэ 600 800 тонна тууһу эбии онтон ылар буолбуттара. Былыр тууһу ханныгын аллар этэй диэн эмиэ ыйытык баар холобура. Ону тууһу буоллаҕынан биһи дьоммут Якутскайга хайдах тиэрдэллэр этэй диэн. Былыр туохта техника суоҕа. Атынан. Ону бу Баага диэн учаастагы кэрдэн бараннар бу туохха Ленаҕа түһэр улахан үрэх баар Намана диэн. Ол туохтан где-то түөрт үс көстөн таххалаах сиргэ бу баага учаастага бар. Ону хайын хостоон бараннар, тууһун хостоон бараннар кыһын ол Наман үрэҕэр таһаллар этэ. Таһаллар, онно киһим скала курдук кэми угаллар, уонна хаас мас кэрдэннэр улахан болуот оҥороллор. Ол болуокка дьиэ туталлар маһынан. Онно туустарын бартын симэн бараннар бу халааннаан туран наманандан икки үстэн таха километрдаах сиргэ Ленаҕа уһаараллар. Ол туоһу ол туус Ленаҕа киирэр, уонна Ленаттан дьэ баран иһэн ити балыксыттар участоктарыгар тохтооллор, кини куоракка бу Якутскайга тиийэ кэлэллэр. Ону аҕалбыт дьоннорун бу тууһу батараллар, бу маһын эмиэ батараллар. Уонна күһүн ыарҕа уола түһүүтэ дьэ биирдэ ол туустарын атыытынан мэҥэйдэһэн наадалааҕы барытын ылан бараннар дьэ Кэппэндээйигэ ол туустарыгар илдьэллэр этэ. Бу 70 сылларга оскуоланы бүтэрбит оҕолор үөрэххэ кыайан бары, конечно, туттарсабаттар этэ, ону хааланнар бу Сэрии кэнниттэн дьэ оҕолорбут биһиги оҕолоро, сэрии кэнниттэн төрөөбүт оҕолорбут. Инньэ гынан дьэ бу холбудаһы курдук дьахтар үлэтин холбуйарга дьэ бу бу 70-60 сыллартан дьэ баар буолан бу ыарахан үлэҕэ сылдьыбыт дьахталлар арыы чэпчэкилээх көһөн сорохтор пенсия таххыбыттара. Онтон ыла дьэ бу оҕолор үлэлэрэ онтон саҕаламмыта. Оҕолор да элбээбиттэр оскуола оҕолоро. Айыҥа түөр наар кууллааһыҥҥа оскуола оҕото буолар этэ. Итинник туос кууллааһыныгар. Онон Кэппэндэ нэһилиэнньэтигэр баар дьон бары хим биир Бары хайа үлэҕэ кэмҥэ хабыллаллар бу этэ. туус үлэтигэр хабыллар. Бу үлэҕэ бары хабыллан үлэлииллэр этэ. Олору биһиги үһүс поколение оҕолорбут бу Оннук. туустабытыгар үлэлээбит. Биһиги эһэбит Илииһэҕинэ кэлэн үлэлээбитэ. Бу тууска улаҕана рабочий кооператив диэн баар этэ. Онно поступный хаһаайыстыбаны туталлар этэ. Бу от үрэхтэргэ таххан оттоон, ынах иитэн, ылгы иитэн, ол туохтарын күһүн идэһэлэнэн рабочайдарга уонна хантан да кэлэр кыах суох этэ. Аны туран совхозтар обязательно ыыппараҕа диэн дьон ыыталлар этэ манна үлэҕэ обязательно. Тоҕо диэтэххинэ үлэһит илииһин битии бэрт буолар этэ. Уонна төлөннөн, ылгыннан көмөлөһөннөрүнэн тууһа эмиэ үксүн атынан эмиэ тиэйэллэр этэ. Холобур, иһиэҕинэ кэлбит массыыналар полуторкалар, кинилэр 25 куул биэһэннээх куул оту ээ туох оту тууһу тиэйэллэр этэ. Онно кинилэр буоллаҕынан сорохтор атынан кимиэ толстуйга эмиэ киллэрэллэр этэ. Ол тиэхиньикэҕэ кэлбитин да кэннэ эмиэ таспыппыт диэн кэпсииллэр этэ. Бу Кэппэндээйки үрэҕин үрдүнэн баран былыргы суоллара баар, андан тиэйэр суоллара. Онно дьэ колхозтартан сыыппараҕа диэн холобура обязательно бараҕын диэн аттаах үлэһит киһини ыыталлар этэ. Ол саҕана атынан аҕыонча, алтыонча бэрэбинэни түрлэп тураллар этэ. Киллэрэн барда бииһигэ хаалаан. Онно бу ким үчүгэйдик үлэлээбит дьоннортон ким диэн баар Николаев Афанасий Игнатьевич диэн ол аҕыһуоннуу маһы күн аайы киллэрэ турар этим диэн кэпсиир. Бэһитинник үлэлээн олорбуттара тоҕо эрэ тиэхиньигэ суох диэннэр олораҥа батахтара. Кинигэнтэн аҕам эмиэ тус үлэлээбит. Мин бэйэм 70 сыллартан 75 сылтан тууска үлэлээн киирэн барбытым, оскуоланы бүтэрэн баран, ханнык үөрэххэ киирбэтэҕим. Уонна бұл туус тачкатыгар үлэлээн, туус туус кууллааһыныгар, күһүҥҥү өттүгэр пилорамаҕа мас элбэтээһинигэр уонна котельнайдарга мас тиэйэргэ барытыгар бу биһиги эдэр ыччаттар бары үлэлиир этибит. То есть сэрии хаҕынан үлэлээбит дьоннор уже хааһыран, уже туораталаан киирэн барбыттара. Уонна техника ыстаҕас дьоннору ыланнар туохха үөрэт спутуга киллэрэн үөрэттэрэн уже тырахтарыыс, хуоппар үлэтигэр уже үөрэнэн киирэн барбыттара. Биһиги үлэлиирбит таһынан поощрение диэн баар холобура молодой гвардеец пятилетки диэн уонна ударник пятилетки диэн онно кыттыһан олору биһиги эмиэ ударник буолар этибит хайын туус бардаҕа туохтанарга тиэллэригэр эмиэ барар этибит онно бұл барыта үгүү көтөҕүү үлэтэ буолар этэ. Оннук бу. Билиҥҥи курдук дьэ билигин хайдан уже кран, погрузчик ол хаҕана суох этэ. Барыта ол баарын да иһин холобура туох туус тиэйэргэ ити туох транспортер диэн баар буолар этэ. Онно үлэлиир этибит. Виктор эн дьэ уус киһи буоллааҥ дии. Ити тачкалары эҥин оччоҕуна оҥорсубутуҥ Бу буолуо тачкалары холобура биһиги хаас буолла даҕаны столярный сыах диэн баар этэ. Онно бу холуору уһанар соҕус дьоннору барытын көрө сылдьаннар тиһин халыйааччылар билэллэр баар. Ону уһанар дьоннору барытын ол тааска оҥоро оҥоһугар ыыталлар этэ. Сылдьыбыт бэйэтэ баанньыктаах, онтубутун тутабыт, уонна ыскылааттары тутабыт, хаптаһыннан да тутабыт. Барыта оннук үлэҕэ уже кыттыһан уже устунан уопсай дьиэлэри тутарга плотник да буолан барыллыбыта. Дьэ оннук үлэлээн үлэлээн ити ылый тутуу бригадата диэн баар буолбута. Афанасий Игнатьевич диэн үчүгэй уус баар этэ ол кини эмиэ биһигини барытын халайан ыытар этэ. Онно хаптаһыммытын пилорамаҕар бэтлэбит бэйэбит хатарынабыт. Күрдьэх угун, луому иҥин барытын сытыылаан биһиэхэ манна заготовкалар эрэ кэлэллэр тутка. Ону барытын төбөлөөн, барытын уктаталаан, биир ый быһа барытын үлэлээн бэлэмниир буолар этибит саас. Вот ити тачканы туох мастан оҥорор этигит? Тачканы ол отон Бугуна бэһээт хатыҥ маһы бэлэмниибит, бээтин бэһинэн оҥоробут. Чэпчэки буоллун диэн. Наһаа үйэлээх буолаллар. Тоҕо диэтэххэ тууһус дьэлбэ бураҥа биһэллэр. Уонна дьэ туохха даҕаны ылларбаттар кинилэр. Э, кытаатан биэрэр. Кытаатан да биэрэр уонна отой эмэҕирбэттэр этэ. Иһигэр кини тележкалаах буолар. Кыырык диэн ааттыыллар этэ. Аан бастакы тачкалар буоллаҕынан хинньэ тимирдэр. Тимир-тимир гаалсар. Ыарахан этэ. Онтон кэнники хайдан подшипнигар буолбуттара. Оннук баран тиийбит. Онтон кэнники аамай кэнники это бу Алексей Романович Ильин уже заводской тачкаларынан тачкалы булбут. Аныгы тугунан диэ тэрилинэн. Бүгүн биһиэхэ студияҕа төрүт Кэппэндээйи олохтооҕо Елизавета Спиридонова кэлэн олорор. Елизавета Гавриловна, дьэ эн бу өбүгэлэриҥ эһээлээх эбэҥ дойдулара буоллаҕа дии Кэмпэндээйи. Эһэлээх эбэм Кэппэндээйиттэн 30 километрдаах сиргэ Сохсолоох диэн сиргэ ыраахтааҕы иннинэ олорбуттар. Тоҕо итинэн диэн билэр буоллаххына, ийэм кэпсээнинэн урут ити сохсолооҕунан туох Кэппэндээйиттэн Өлүөхүмэ лоһуол ааһар эбит. Онно биирдэ аттаах киһи сүүрдэн ааһан иһэн күн ыраахтааҕы Бүрүстүөлүттэн уһулунна диэн үөгүлээн ааспыт. Онно эбэм уонна эһэм улаханнык куттаммыттар уонна ытаабыттар. Оо, күн ыраахтааҕыбыт уһуллубут, дьэ хайдах буолабытый диэбиттэр. Биһиэбитаах туох Алексеев Федор уонна Матрона диэн ыаллар икки кыыстаах олох солоох олорбуттар уонна хэниэ ыаллар эбиттэр. Орто хэниэ табалаахтар, ынахтаахтар, аттаахтар эбит. Ону ол ыраахтааҕы ол ким биир тууһу буоллаҕына туоҕунан атынан Өлүөхүмэ киллэрэннэр эргинэллэр эбит. Ону биһи аҕабыт эһэбит эмиэ ол Өлүөхүмэ киирэн эмиэ атынан эргинэн тахсар эбит. Аха онтон ол олордохторуна олороннор икки Мария диэн кыыстаахтар эбит Спиридонова Мария уонна Өрүүнэ биһиги дьоммутааҕар иитиллибит кыыс икки уол оҕоломмуттар эмиэ Дьөгүөр уонна ким Бүөтүр диэн. Онтон Кэппэндээйигэ чугаһааннар Тымтайдаах диэн сиргэ көһөн киирбиттэр. Кэппэндээйиттэн үс километрдаах сиргэ. Улааппыттар бу оҕолор. Улаатан баран ол ийэм Бордоолохтон төрүттээх киһиэхэ Спиридонов Степан диэн киһиэхэ эргэн тахсыбыт. Өрүүнэ баллаан ити Епсеев Аппанааһыйга эргэ тахсыбыт. Онтон бу көбөрү эр дьоннор туохтан тымтайдаахтан Кэппэндээйигэ хатыыһыт дьоннор бар оробуочайынан үлэҕэ киирбиттэр. Ол үлэлиир ыттахтарына сэрии буолбут. Сэрии буолбутугар дьахай бөҕө буолбут инньэ гынан ийэм ол иккиэн икки уолаттар иккиэн сэриигэ барбыттар. Бүөтүр кытары Дьөгүөр уонна баран бараннар кыайан эргиллэн кэлбэтэхтэр иккиэн эдэр бааһаастара бараннар иккиэн оҕо иҥин төрөппөтөхтөр кэргэннэммэтэхтэр буоллаҕа дии. Онтон бу Аппанааһыйаҥ буоллаҕына олох Ыстахаанабыс буолбут үлэлээбит, орто Ыстапаан эмиэ хобокку эмиэ улаханнык үлэлии сылдьан түргэн тутан туох буолуо, мөттөх оҕус буолуо ыалдьан өлөн хаалбыт. Ол өлбүтүн кэнтэ хайыахтара оттон тымтайдаахтара оннук олорбуттар, олордохторуна туох колония аспыттар. Хаайыы кэлбит аха. Үрдүнү сыллаахха. Аха, хаайыы, хаайыы, хаайыы. Онно булан ол туохтара начальниктара мин маамам немец диэн ааттыыр этэ. Тоҕонньо диигинэ диэтэхпинэ уһун боҕайы овчаркалаах уонна пистолеттээх этэ диир. Аха, онтон буоллаҕына ол Чэчиэрин Баһылай диэн киһи аны начальник холбуйааччыта кэлбит. Ол кэлэн тымтайдаах олорбуттар эмиэ уонна эбэм аах сирдэрин аҥаарын барытын былдьаан ылбыттар. Адьахайбат табыллаах баай дьоннор этилэр диэн маамам олох сөбүлэтэлээбэт этэ. Онтон ол холуочуйа ыһыллыбытын кэнниттэн ким тэтиэриннээх кэппэнээйэ көһөн киирбиттэр этэ, мин дьоннорум эмэ кэппэнээйэ көһөн киирбиттэр этэ. Ол били дьиэ суох буоллаҕа дии, ол иһин сыыр туоҕун хаһаннар землянка оҥостоннор олорбуттар. Ону эдьиийим оо дьиэбит хабыс-хараҥа онно барыта буор этэ диэн кэпсииллэр этэ. Онтон улаатан бараннар эдьиийдэрим, убайдарым бука бары туохха хобуокка үлэлэрин хаҕалаабыттара. Холобура Тамара кэпсээһининэн эдьиийим эмиэ Тамара кэнники миэхэ кэнники кэпсиир бу. Ол кини эмиэ 14 сааһыттан үлэлээбит эбит ити бу Розалиялаах кэннилэриттэн. Ол кинилэр үлэлэрин хаҕана бардисса баар эбит. Онно бардисса үлэлээбитим диир. Онно түүннэри үлэлэтэллэр этэ диир, иккиһи миэнэннэн үлүгэрдээх маһоттоллор этэ диир, күҥҥэ 4 куб мас оттуллар эбит. Ити барницаҕа. Уонна күҥҥэ үс аҥаар, түөрт аҥаар тонна тууһу хостуллар эбит. Аха, уонна күддьэҕинэн баһан хайыыр этибит диир уонна ороһуол били барница ыстан хаалбатын диэн бүтүннүүтүн буккуйа туруохтаах эбиккин. Хааһа курдук хаахтыйан хаалар эбит. Ол иһин эбэһээтинэ буккуйа тураллар, буккуйа тураллар эбит. Онтон били этэргэ били омаха умайан бүппүтүкэттэн тыраабынан илдьэннэр кутдьаҕанан тустарын таскайдыыллар эбит. Онтон этэр биир үтүө күн дьэ үлэлээн бүтэн таххан истэхпитинэ паарнисабыт иһиннэ диир. Кытаанах тыас буолла диир. Онтон дьэ ол кэнниттэн ол туустарын билити бассейнҥа хостуур буолбуттар. Дьэ онно эмиэ барыта дьахталлар бөҕөлөлөөбүттэр, элбэх дьахтар. Холобура, Харчааһа Бэлиэнэ, ити Тихонова Мотуруона, Гурьева Мотуруона, дьонтон да элбэхтэр буоллахтар. Уонна хамнастар котокулар кэннилэр кыйрабит, кыра хамнас көлөлөөх эбит. Ол да буолар иһин биир үлэлэрэ булан түллии дьалар буоллаҕа дии. Уонна тус тиэһэнэ, тус туохтаахына була барыта дьахталлар сылдьаллар этэ. Холоро мин ону бүтэрэн бараммын кэппэнэ комсомольскай путевканан таххан үлэлээбитим. Хобуокка рабочайынан. Аха, ону ода кэлэн баран били туора били атын үлэ бу дии санаабаккын били бэс класста тус куллаабыккын ба. Иннигинэн ол биэһэн киилэлээх куулгун сүгэн матаа үүрэ сылдьаҕын. Аха хайын буоллаҕына ол туус куруһугар үлэлиигин, кыһын буоллаҕына мас тиэйээһинэ. Туох баар барыта мас тиэ маһынан туттуллар буоллаҕа дии. Онно таах курданарбытыгар дылы урукку хаар тоҕоро аһара элбэх этэ. Көмүрүө хаары үрдүкэ сылдьаммыт мас тиэйэр этибит. Маспытын тиэйэн бараммыт ол били тыарҕабытыгар или кэнники туох баар буолбута били присеп ол үрдэ хороччолорон таххабыт төттөрү-таары тиэллэ сылдьабыт тиэйэбит уонна үөккүүбүт буоллаҕа дии күҥҥэ үстүү түөртүү рейсин оҥоробут тоҥнубут эҥин токкуй уох тымныы быһыылаах этэ таахтаан урут алтан эн кыраадыс түһэр этэ дии миигин устьяҕа ыыттылар туох массыына куруһугар. Бастаан тиийдим, сарсыарда оҕобун буллаҕа дии. 19-таахпын да, сүүрбэлээхпин да. Сарсыарда гостястын киһи гостяскатла массыына өккүүбүт. Массыыналарыҥ була күҥҥэ үс, түөрт хырыын оҥороллор. Ону буоллаҕына, өссө буолан ханныгынан барт өккүүгүн ба. Онно ханныгар хүгэн барагын дьэссе аҕыс эрээккэ дылы онно үөһэ барыахтаах. Бастаан кыайан үһахсыс класс ирэккэ бырахпаккам хасса да туспа баттатаммын олох. Ийэ ыспытым ону бу балар эбээлэр олорбутум устьяҕа. Уйбанна Катерина Шөбай ыаллар элбэх оҕолоохтор. Катерина киэһээ үйэ көхсүбүн мааһынан хотор. Иннигинэн дьакаты дүүрдүбүтэ. Аны биригэдьиир буолан Уйбанова Маайа барыта үсэлэр ба. Рабочай буоллаҕына ким Тараахова Ампыыса, Иванова Пеня, уонна Тараахов Ньукулай, Уйбанов Киэсэ ити биэс биэс хаспыт алтабытыра. Маайаттан үксү били дьаһайааччы дьэ били туох биригэдьиир ба. Аха оннук үлэлээбиппит оттон аны Киппэндээйиттэн баржа кэллэҕинэ дьэ Киппэндээйи рабочайдары тиийэн кэлэллэр. Уонна ол били суолак диэн ааттыыллар били маннык харыдьа. Ол онно ууну кута-куталар аллара дьэ устья ырдык баҕайы. Ону түһэрэннэр дьэ үлэ-хамнас бөҕө буолар. Уон иккилии эрэ тураллар этэ аллара. Аһа, оннук үлэ-хамнас бөҕө бары бары көхтөөх баай бары үчүгэйдик үлэлиир этибит. Аны туус хостооһуну бүппүтүн кэнниттэн аны ыһыах тэрийэллэр этэ Кэппэндээйигэ. Биир ынаҕы таах сүүскэ бэрэн кэбиһэллэр. Ырыа-тойук, дьэ, үҥкүү-битии, охсуһуу охсуһаллар да татаахтааны. Аһа. Уонна чүөчэлэр усталлар этэ, хаамыы күлүүлээҕэ. Дьэ, тустан хачамахтаһыы. Дьэ сүрдээхтик тусталлар этэ. Биһиги көрөнүү, дьэ һыс дьэ көрөбүт барытын. Үстээх кыргыттар буоллаҕа. Той буоллаҕа дьэ. Уонна баллааны маннык күрэхтэһии тэрийэллэр этэ. Биир күүстээх чөчө таккахтаах. Дьэ онно дьэ хачамактыһыы кытаана. Онно ити туста сылдьан ким ити Гурьева Матурона эгин ити дедбе барахтарыннара систэрин дьон үлэлэртэн тохтоон иһэн хаалбыт түгэннэр эмиэ бааллар. Чэйти курдук үлэ хомнас бөҕөтүн үлэлээбиппит, үчүгэйдик кэппэннээ дьон просто бары көхтөөх паайытылар хир аһыгар эгин бу кыбар бииргэ таххаллар хобуот туох массыына биэрэр эгин онон аһара үчүгэйдик кэппэннээ төрөөбүппүтэн киэн туттабын. Уонна тибилиҥин тымтайдааха холобура убайым Спиридон Егор Гаврильевич аатын биэрбиттэриттэн аһара астынабын. Уонна бу Игнатьев Роман оҕолоро кэлэн үлэлииллэриттэн алыс хайгыыбын. Кэнникитэ ыччаттарым этинниктахан үлэлииллэрэ буоллар диэн холобура хобуоту ыллаан ал этэ буоллаа дии. Ону Алексей Тахан оо тэринэн эти дириэктэрдээн шыбат үлэлии сылдьар. Уонна убайа Александр вообще баһылык. Уонна Коля Дьукулай эмиэ кэлэн дьиэ туттан эмиэ үчүгэйдик олороллор. Итини аһара хайгыыбын. Аһа, Игнатьев Романы аһара билэбин булдаҕа дии. Аһа, дьэ ити курдук уонна түгэнинэн туһанан тиэхин баарым кэппэндээйэ тууһун олох туттум. Аскалыс үчүгэй. Мин олох кэппэндээйэ тууһун алыкпар туттабын, атын туу олох туттубаппын. Уонна мэлиигин мэлиигин яктан бара булаҕын кофемолканнан таа кыччыы мэлиигин якка оҥоруохха сөп. Аһаа уонна буоллаҕына түгэнинэн туһунан этиэхпин баҕарам бу сотору бу бэс ыйын отут күнүгэр ыһыах буолаары турар юбилейнай. Онно кэлиҥ, сылдьыҥ, ыалдьыттааҥ диэн. Онон эмиэ бу төрөөбүт бииргэ төрөөбүттэрбэр хайдаара кинигэ суруйуохпун баҕараммын кинигэ суруйдум. Ол иһин бу Спиридоновтар дьиэ кэргэннэрэ диэн хаҥа кинигэ суруйдум бу буруолу сылдьар. Библиотекаҕа биэриэҕим. Манна хаҕыланыыта буолла бу тымтайдаахтан силис тардан диэн. Маны кинигэ суруйар аһара үлэлээх эбит. Аа, бэҕэһээ бэҕэһээ ыллым бараммын. Тууска иккис көлүөнэ үлэлии сылдьар түөрдүнтэн тахса сыл туус хобуотун рабочайынан, онтон кэлники кэмҥэ кэтээн көрөөччүнэн үлэлээбит Уйбаан Прокопьев эмиэ баар биһиги ортобутугар. Уйбаан Николаевич, дьэ, Эн төрөппүттэриҥ эмиэ үлэлээбит аҕай дьон буоллахтара дии тууска. Үлэлээн, утуу суотугар элбэх үлэлээбит дьоннор. Дьоннорбуттан аҕам Томпаров Николай Михайлович диэн 1918 сыллаах диэн төрүөҕүнэн урулла сылдьар. Төрдө Тойбохой. Тойбохойго төрөөбүттэр диэн Онтон буоллаҕынан кини бэйэтин кэпсээнинэн буоллаҕынан оҕо сааһыгар эдьиийин кытта бу Кэмпэндээйигэ сэттэ аастаахпар көһөн кэлбитим этэ диэн этэр этэ. Ол көһөн кэлэн кинилэр ити Кэппэндээйигэ Чайыҥда диэн сиргэ күөл арыытыгар олоро сылдьыбыттар эбит. Онно тиийэннэр Ол кимнээхтин тиийбиттэрин билбэтим. Ол аҕам бэйэтэ кэпсээнинэн оннук. Онтон ол эдьиийин кытта үрдэн бу бааҕыга ол аҕам бу бааҕыга кэлэн эмиэ олоро сылдьыбыттар дуу, хайдах дуу. Онно олоро сылдьан ол бөһүөлэккэ көһөрүөхтэрин иннинэ этэ уонча саастааҕар атаҕын өстүөкүлэҕэ быа түһэн ааспыт. Инньэ аҥаара таҕан тобугун уута сүүрэн аҕалан мас атахтаммыт. Мас атах оҥостон ол бааҕыттан чабычайындаттан оннук уонча саастаах бар көһөн киирбиппит диэн. Это ол эдьиийэ буоллаҕынан ол бааҕыга көмүллэ сытар, бааҕы диэһингэ уҥуоҕа баар этэ, таххан көрөөт диэбитим. Бу собуотугар эриллэн эмиэ оҕо сааһыгар үлэлээбит, улаатыар дылы. Онтон бу төрдөн биир, төрдөн биэс сыллаахха улаатан намыһыы бэччэ саастаах киһи. Ол кини онно буоллаҕынан кинигэҕэ суруллубутунан бодуостаабыт эбит. Бу Кэппэндээйи бөһүөлэгэр. Онно ол атынан бода баһаар иһин этэ. Оттон туус собуоту били туус хостуур бириэмэлэригэр онно эмиэ ыһылгы тутар туталлар эбит буһа Обуоттар ол ити куонна дуба ыһыл туталлар онно куонньуктаабыт эбит эмиэ. От тиэйэллэр, гыналлар, мас да тиэйэллэр эбит. Онтон ол быыһар онтон бодуосту диэн быһылаах. Ити биэни сыллардаах эҥин ити тууска үлэлэспит эмиэ элбэхтик. Туус собуотугар үлэлээн бу 60 сыллардаахха баанньыссаҕа эмиэ киирэн оһоҕотторун өйдүүбүн. Киирэн ол киирэн көрөр этим. Аҕамҥа оттон ааспыттан бэйэм аҕам батыһа дьэрэтим оннук. Кини тугу үлэлиирин, тугу гынарын эмиэ оннук батыһа дьоммун көрөр эппин. Буйдаатахпына ол көрөн бардын онну көрөммүн аҕам кытта батыһа дьэн үлэҕэ уһуллан эмиэ тууска оҕо ааспыттан эмиэ тууска туус куллааныгар эҥин оскуолаҕа киирээт да онно туус оҕолор бары тууска киирэр Онно киирэн, ну, били ийэбитэ ийэбитигэр, аҕабытыгар онно нуорман биэрэллэр эбит. Батталыы туоннаны кутуҥ диэн. Онно киинэбит онно кинини кытта бииргэ кууллаабыт. Куул баайабыт, гынабыт, арыт укулааткытыгар иин көмөлөстөөх буолабыт игинтэ. Ол оҕо ааспытыгар оттон эмиэ оннук тууска эриллэн, улаатан, аҕам буоллаҕынан наһаа үлэһит киһи этэ. Хаһан үлэттэн аккаастаммытын өйдөөбөппүн. Онтон бу сэттион алтыан бүтэһигэр эбитэ дуу, сэттион сыллар хааланыыларыгар Почет знага диэн орден биэрбиттэрэ, мэдээл. Биэрбиттэр ону көрөр этибит, наһаа үчүгэй просто ыарахан баҕайы туохтаах Ыйааһыннаах ыйааһыннаах этэ, ону көрөбүт, гынабыт. Уонна били ударник трудовой били туохха эмиэ ударнигынан значок биэрбиттэр этэ. Онну көрөөччүбүт, онну көрөбүт медаллардаах, юбилейный медаллардаах этэ. Бу Октябрьская Люция буолла даҕаны эбээт орден туттардыы медаль туттардылар этэ. Оннук. Октябрьская Люция бырааһынньыктарыгар эҥин. Аҕам миигин элбэхтик үлэҕэ уһуйбута. Ити туоҕардаҕаны уонна бу от били сүөһү ынах туталлар этэ ийэбинээн Отуталларыгар онно окко сылдьабын, оҕо саастан от охсуутугар сылдьыбытым, ону үөрэппиттэрэ, бардыгар мас кэрдиитигэр, ол маска барытыгар илдьэ сылдьар отой. Онно кырдьаммын оттон үлэҕэ уһуллубутум. Биһи оттон ийэм хайдах холбоспуттарын билбэппин, наһаа эйэлээхтик, иллээхтик олорбуттара. Олорбуттара оннук. Уонна бу бииргэ төрүөхтэрбит оттон биэс оҕоло биэс оҕону төрөппүттэрэ. Ол биэс оҕоттон билигин холобура билигин икки буолан хааллыбыт. Бу билигин даҕаны оттон орто дьиибин кытта баарбын. Оскуоланы иһит уонна оҕуска бүтэрэн бараммын аҕуан сыллаахха Миинэйгэ баран үөрэххэ киирбитим. Киирэн баран үөрэхпин сөбүлээбэккэбин аҕуон сыллаахха төннөн кэлбитим. Эппэннээһэ кэлэн бараммын аҕуон сыллаахтан ол туус собуотугар рабочайынан киирбитим, бригадтаах үлэһитинэн. Романов Николай Гаврильевич дириэктирдээбитэ. Ол инньэ оскуола дириэктирдибитэ. Дириэктир үлэлээн баран ол собуокка киирбитэ. Туус собуотугар үлэһитинэн киирэммин үлэлээн барбытым. Кэппэндээйигэ бу котельнайга бары маһынан оттуллаллар. Ол маска диэтиитигэр буоллаҕынан бу хаастаах дьону кытта миэхэ буоллаҕынан наставнигынан Прокопьев Прокопьев Прокопьевы анаабыттара. Ол кини миигин ойууга дьатаххабын бу уолу илдьэ диэн бэйэтигэр туоҕунан ылбыта. Наставнигым буола кинини. Кыһын буоллаҕына мас кэрдиитигэр хаайыынан тууска үлэлиибит. Таһуон үстэн үтүөттэн дуу сыллаахтан бу бааҕы диэн сиргэ хаас аайы онно туохха таххабыт. Тууска таара буолбуттара. Апрелиттан апрельга таххан баран онно туус туохтуубут. Күрэх онно туус анньабыт, онтубутун хостуубутугар Панохов Василий Алексеевич туоҕунан маастарынан анаммыта. Ол маастарынан үлэлииригэр онно таххан дьэ үлэлээммит күрэхтэһиигэ 102 туоннаны анньаммын бастакы миэстэ буолбутум онно. Онтон ол иккис миэстэҕэ буоллаҕынан Алексеев Дмитрий иккис миэстэ буолбута. Үһүс миэстэҕэ буоллаҕынан Хаабынап Иван Иванович буолбута. Оннук күрэхтэһиилэри тэрийэннэр маннык үлэһиттэр маннык күргэлэрин көтөҕөн диэн туохтууллар этэ оннук күрэхтэһии уонна туус бу үлэтэ түргэнник бүтэр. Бу уонча күннэ уже бүтэ аҕала дии Уйбаан ити кэлин кэтээн көрөөччүнэн үлэлээбит эбиккин дии. Алексей Романович миигин наблюдателинэн киирэн биһиэхэ үлэлээ диэн туохтаабытынан. Ыҥырбыта диэ. Наһаа, онно киирэн наблюдателинэн үлэлээтим. Үлэлээбитим. Дьэкин үлэтиттэн төһө туус сөҥөр эмиэ тутулуктааҕа эбит диэтилэр бит Ах үлэһит буоллаҕа дьылаата. Аа, тум бу бассейн көрөөччү диэн отой хаамай тутаа үлэһит бу туус олордорго итиннэ мындырыҥ, туоҥ барыта онно тууска бар. Бассейҥа хайдаха баргыттаан, тутулуктаах хайда көрөргүттээн, аһан-хабаан гынан хас бу ити халлааныҥ погодаҥ хайда тымныйарыттан тутулуктаах ити барыта. Ол аата эн кыһыннар хаппыкыннан сылдьан үлэлиир буоллааҥ дьэ ол ууну тэпсэ сылдьар буоллаххына. Онно тугунан аппыкын сылдьаҕын онно. Ону Алексей Романович бу толкуйдаан бу боллооску диэн курумууну ылан биэрбиттэр. Ээ, истээх. Лаас понтун. Аха. Уруппаллаана олох таптараас курумуунна сылдьаллар. Бу Алексей Романович паапаҕыты паапата эмиэ үлэлээтэҕэ дьонно. Онну көрөр этибит. Үлэлииригэр онно эмиэ таптараас курумуунна сылдьан онну үлэлииллэр этэ кинилэр. Кэмпэндээйитээҕи тус компаниятын дириэктэрэ Алексей Романович Игнатьев. Алексей, эн эмиэ бэйэҥ бу үһүс көлүөнэ тус хостооччу буоллаҕыҥ дии. Дьоннук. Мин дьонум буоллаҕына Киристээхтэн төрүттээхтэр. Херихана улахан убайдара киһитэ Хунтаар улуһа биллэр республика биллэр кыбы Хүрк Жаковлов диэн ити мин аҕам бииргэ төрөөбүт улахан убайа. Туус үлэтигэр ыҥыраллар эбит. Онно кэлэн бултаан иһин аһатылыыр эбит. Бырааттары туойа хаалбыттарын кэнниттэн көһөртөөн аҕалар Кэмпэндээйгэ. Тырыр мин аҕам кыра уоллара оҕо дии. Ону ыалга биир оҕото ыаллар ол Игнатьев Ипатий Дмитриевичтаах, ол Татьяналаах оҕолор оһох ыаллар, кырдьаҕас ыаллар көрдөөн ылаллар бу оҕотун иитэлэбит диэннэр. Эһээм эмиэ тус көрүлээбитэ. Игнатьев Ипатий Дормидонтовичтан эмиэ бэйэтин кэмигэр күскүллээн эмиэ Стахановское движение биир эмиэ тутаах үлэһитинэн үлэлээбитэ. Ол кэннэ то аҕам өр сылларга эмиэ үйэ таһаан тухары тускуллаатааччы. Бастаан рабочайынан үлэлээбит. Онтон кэлин эмиэ бу Уйбаан этэрин курдук туус заводун хаамай тутаах наблюдатель бассейн көрөөччүтүн үлэлээбит. Бэйэтин кэмигэр эмиэ аҕам күс көрүлээн кэлбит киһи буоллаа дии. Бу эфиргэ бэлэмнэнэрбитигэр личный тугун хостооммут көрүтэлээбиппит грамота бөҕөлөөх бу холоруха буолбут биир нуорматын 205 280 бырыһан толороллор эбит. Коммунизм тутар хаҕынааҥҥы кэмнэр быһылаах бу уһун тыллаахха мой личный план участия в коммунистическом строительстве мое личное обязательство диэн маннык оҥоттороллор эбит. Хас биирдии киһиэхэ бу мин көрөр бассейн бар үс тыһыынча төрдүн тонна туус ылыахтаахпыт диэн былаан туруорунар эбит. Кыра бассейнтан 600 тонна диэн былааннаабыт. Өссө ол быыһыгар туох диир эбит. Обязуюсь сдать государству молоко, мясо диэн. Ол аата бұл бile сүөһүлээхтэригим онтон эми туттарыахтаахтар эбит. Онтулар эми хоруйахтылар эбит холобур. Онно дьэ бу оҕолорбун үөрэхтэригэр үчүгэй буолун диэн эмиэ эбэһэс буолаллар эбит холобур. Оны бу бу элбэх бантылара ону бу хэбискэ хөс ханаан кэм тутуохтара бу ди онон адьахайдык бээллэр бириниилээхтик үллээн көрбүттэр мин халаачы киһи буоларым быһытынан өтө көрөбүн дьон үллиирин хайырын онно ити элбэх историческай тухтарынан хаһан көрдөххө боростуллаан дьон кэпсииринэн көрдөххө наһаа да күскүллээн кэлэхтээбиттэр ыарахан холо билигин биһи үлэлиир үлэбит бу урукку хостуулларынааҕар быдан чэпчэки билигин техника үлэлиир, кран үлэлиир киһи үлэтэ барыста боруста чэпчээтэ дии. Кэмпэндээгэ хас да поколениены үлэлиһиджер миягыт үлэлиһиджер дьоннор эмиэ бааллар холора Николаевта диэн удьуордар бааллар холор ол хиржаннар холор эми эми үһүсүн поколениелар буолар дии Юрий Афанасьевичтен үлэлээн билин пенсия барда Иван Афанасьевичтен үлэһиджар, Николай Николаевичтен үлэһиджар, ити курдук Хеменовтер бааллар. Удьуор тустан арахпак күллэн көрбүттэр. Дьэ күн бүгүн бу туус компанията хайдах туох үлэлии олорор? Туус үлэтин ньымата диэххэ дуу, уларыйда олох. Ити урут борус улаханнык элбэх күлүлээн производстволар улахан билим була тыһынчаҕыс сүүс илобитир тыһынча тоннаны хостубут дии. Основном онно ол иһин сезонный диэн билигин уопсай уонча эрэ киһи холуур. Онтон сезон кэмигэр буоллаҕына бөһүөлэк дьоно барыта киирэн алтыонча, сэттионча буолан туус хостооһун кэмигэр биир иһигэр онно киирэн үлэлииллэр. Урут биэһонну киирэнинэн кулга кулланар буоллаҕына билигин биирдии тонналаах мягкие контейнера диэн манна кранынан көтөҕө сылдьар онно куталлар. Ол иһин буоллаҕына тууспут үлэтин хамсааһынын түргэн буолла, техника үлэлиир буолла. Холобур, 15 хүрбэччэ күн иһигэр бартын хомуйан бүтэрэн кэбиһип, сезон хабан кэбиһип дип. Ону да основной үлэбиттен билигин тыа хаһаайыстыбатыгар кармо туссен оҥоробут, холобур, биэһүннү киллэхтэринэ, онно промышленный тэрилтэлэр нефтяной тэрилтэлэр ылаллар, Якутсэнерголар, ТЭЦ-ка анаан жестко сводулар котельный хаһаайыстыба тутталлар. Ол же курдук Якутцемент ылар эми хүрбэччэ сыл, отучча сыл буола ылбыта. Онно буолла кэлин туус гына ханаада диэн туохтааммыт бу хүрбэ икки сылтан хүрбүү сылтан кэпэнэ туһун оҥорор. Дьон үөрэннэ уонна хайгыыр наһаа нууччалыы эттэххэ аныгылыы эттэххэ популярный буолан эрэр. Ол курдук ол Дьокуускай рестораннарын шеф-повардара сөбүлээн тутталлар, холу эти ыһааралларыгар. Ол курдук. Москва тиийэн атыылыыбыт. Азбука Севера диэн үс-түөрт маҕаһыыннаах киһи бар. Дьокуускайтан төрүттээх хахайрын балыгын атыылы. Онно ыытабыт, онтукабыт Буоллаҕына шеф-повардаргыт төлүүр эбит. Москва рестораннаргыт. Москва рестораннар просто сөбүлээн, шеф-повардар сөбүлээннэр туттан эрэллэр. Мы доводим до вкуса нашу уху кимпедяйской солью. Сейчас я вам про нее расскажу. Это якутская соль, она добывается в вечной мерзлоте. В этом году исполнилось 385 лет этой, добычи этой соли в Якутии, в вечной мерзлоте, ей оттаивают, то есть там огромное накопление. Эта соль обладает особым вкусом, она не пересаливает никогда, а вот делает продукт прямо то, что надо. Это великолепная соль, и многие сейчас шеф-повара приходят к ней. Если вы где-то на прилавках встретите эту соль, обязательно берите ее к потреблению, она очень полезная. Кэлин бу холобура особенно пандемия кэмигэр дии Россия осенын аан дойдуга бу галотерапия диэн күүскэ хайынна дии. Онно боллоҕун хэп түбэһэннэрин биһиги боллоҕуна бу хүрбүү сылтан хака хэригэр соляной комнаталарыгар туус хостор оҥоробут дии. Чуолаан боллоҕуна детсадтарга, школаларга оҥоробут холобур. Ити улуустар кытта кэпсэтэн, онно производственный тэрилтэлэр эми хакастыыллар. Ол биһиги биир основной эми направление боллу бүтэһик тылга бу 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 күҥҥэ дылы хак эрин үрдүнэн где-то биһанча хоһоҥордубут киһи тыынар органын ити бу туохтары астмаҕа усан туһатаныр элбэх онно то һылгы базалаахпыт туохха саурус сиргэ ону таһынан ити улууһукта оны министерство экологияны кытта бизон иитэһининэн эме дьарыгырабыт Билигин хүрбэтчилэр бу Хунтар Безнария диэн дьиҥинэн туох диэн пункт передержки диэн муну бу Виктор Хеменевич халайан үлэлэтэр. Биһи бизоннорбут манна датчик кэтэрдилэр. Онон компьютерынан көрөн олороллор, ханна тиэллэрин, хайылларын. Онно ол бу кэмпэннэ именно бизоннар үөһэ бүлүүннэн, бүлүү аттынан сылдьаннар улустарын Өлүөхүмэ улустарын сылдьаннар дэби карта туон оҥороннор ханна өр ол иһин Хан хадьаларын бартын өртөн өртөн учуонайдар холо билигин үһүс бизнари туттардылар. Өлөхмө территориятыгар намана үрэҕин үрдүгэр. Кэмпэндэ туха хостоммута 315 сылын ылаар сылдьабыт. Кэмпэндээгэ ата бесин отут күнүгэр юбилейдыхтаахпыт. Хунтаар дьонун эргэтин, республика дьонун мен ыҥырабын, кэлэн дьону дьыттаан диэн. Бэлиэ күҥҥэ мин туох баар туска сыһыаннаах тус көрүлээбит билиҥҥи да кэмҥэ үллэһидьэр бэйэм үллэһэдьэр дьоммун эҕэрдэлиибин. Барыларыгар доруобуйаны, оҕолоругар, иһэннэригэр үтүөнү баҕарабын. Онното бу кэмпэндээ туһа аар-саарга аатыра турдун, биһигини ааттыт биһи туус оҕолору буллахпыт биһи онон төрөөммүт, онон биһи туспут, биһи туспутун сөбүлээҥ, хаха хирин дьоно ытыктаан онон ча бары барыгытыр үтүөнү баарап Туус кэнэли дойдутугар, туус үлэтигэр үлэлээн хамсаан ааспыт аҕа көлүөнэ дьоммутугар махтанан туран уонна билигин бу баар-суох сахабыт сирин тууһун оҥоро сылдьар дьоҥҥо, хостуу сылдьар дьоҥҥо махтанан туран, бука барыгытын 385 сыллаах үбүлүөйүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит уонна туругурдун туус кэдэли, туругурдун сахабыт сирин минньигэс тууһа диибит. Уонна бүгүҥҥү биэриибитин Кэппэндээйиттэн төрүттээх талааннаах мелодист Егор Спиридонов суруйбут ырыатынан бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт. Оттон күндү көрөөччүлэрбэр манан биһиги бу айар сезоҥҥа үлэбит түмүктэнэр диибин, аны күһүҥҥэ диэри кэрэ кэпсээҥҥитин хаһаана сылдьыҥ. Көрсүөххэ диэри. Эппэндээйим биэрэгин үрдүгэр Биир бөһүөлэк турбуһутам ыыраттам Манна бары туста уу эмтэх күл Сир баайын араһа кистэммит Эппэндэй, кэппэндэй мин дойдум Эппэндэй мин дойдум мин сирим. Оҕо сылдьан оонньуурбун саныыбын Икки-үс улахан сырдарбын Кэппэндэй ыччатам бу сиргэ Өрдөк нардах оонньута ааспытам Кэппэндэй, кэппэндэй, мин дойду Кэппэндэй, мин дойдум, мин сирим. Устакайым үрдүгэр ыксаммын, Үрдэн биэһэн көллэрбин ааҕабын. Санабар сирим дойдум барытам, Өстөргө дылыта убантан. Кэппэндэй, кэппэндэй, мин дойдум, Кэппэндэй, мин дойдум, мин сирим. Кэппэндэй, кэппэндэй, мин дойдум, Кэппэндэй, мин дойдум, мин сирим. Кэппэндэй, мин дойдум, мин сирим.